Francophonie comme en vôtre. Livre de Jean-Pierre Makosso, lu par Moine Mamakaï. Aimé Césaire dit, un peuple qui n'a pas d'avenir n'a pas de mémoire. Voici mes souvenirs francophones, enfouis dans ma mémoire. Ma mémoire est une armoire, jamais vide, toujours pleine de friandises congolaises et d'autres très bonnes choses pour l'avenir et sa génération à venir. Le français est une langue de l'âme, de l'amour et des arts. Je cherche dans mon passé le souvenir de moi-même. Je fouille dans ma pensée. Qui est-ce que je suis? La réponse m'arrive dans la langue française. Cette langue que j'ai dans la langue, au bout des lèvres, dans la bouche, entre mes dents, que je ne cache pas dans ma bouche et qui de tout temps danse là, sur mon palais. Elle est enfouie dans mon âme. Mon âme parle à mon cœur. Elle embrasse la nature et tout ce qui l'entoure. Je la laisse faire, car mieux vaut se taire. Elle devient ce grand livre, écrit pour toutes les générations, bien avant l'esclavage, avant la colonisation. Elle écrit chaque soir une nouvelle page, un nouvel âge, un passage de l'histoire humaine, celle de nos mânes, cette histoire qui nous mène, et les autres et nous-mêmes, vers une source de vie, et qui donne un sens à la vie. Elle écrit la naissance, l'enfance, l'adolescence, la patience, la jeunesse, la vieillesse, l'absence, l'oubli, l'ennui, l'immigration, la constitution, l'éducation, notre destin et nos luttes sans fin. La politique, l'Afrique, le vide, le monde, le temps qui passe, le fleuve qui coule, le feu qui brûle, le naufrage, le chômage, l'infini, la vie, nos raisons, nos torts et même notre mort. Elle parle dans un langage francophoniquement nôtre, gravé dans nos cœurs, pour que nous comprenions tous, afin d'éviter la contradiction, l'aveugle soumission, la dérision, la confusion. Enfin, un souffle de vie, une seconde chance, un nouveau langage qui me révèle un éclat de rire, une larme de joie qui vient des miens. Silence. J'écoute. Je les écoute. Je ferme les yeux. Je les entends dans cette langue que je murmure et que je souffle, que je rumine et que je respire. Oh, soupir. Et que je mange, car je la mange bien comme je la respire. Et ça goûte. Bon appétit. Merci. Bonne digestion. Encore. Merci. Soupir, plaisir d'un soupir, d'un désir, d'un souhait. Je la savoure cette langue, je donne ma langue au chat. Mon âme chante mon cœur. Mon cœur rit aux éclats. Il se couvre de bons mots, de belles fleurs, superbes lilas qui lui servent de rideaux, marguerites épanouies. Coup de foudre. Amoureux de cette langue que je parle et que je chante en prose, en poésie, dans ma légende, dans mon conte, dans mon dialecte, qui me fait rire et pleurer, pleurer, rire, survivre pour vivre. Grâce à elle, la beauté m'entoure. Celle-ci s'empare de moi et me pose tendrement dans les sentiments de l'amour de mes proches, de ceux que j'aime et que j'honore. Ils sont 10, père, mère, frères et sœurs, 10 doigts de mes 2 mains, qui m'étreignent dans cette langue française, celle de Voltaire dans la vie de Molière. Belle langue, qui comprend mieux mes peines et douleurs, qui décrit ma gratitude et mon ingratitude vis-à-vis des miens et du bien et du lien qui nous lie, qui nous délie, qui nous attache et nous détache, qui nous éloigne, et nous rattache, et nous rapproche, et nous unit, et je vis ma vie, la vie. Toujours et encore dans la langue du père de la Révolution française, cette langue de Rousseau, qu'il utilise devant l'homme au sabre à grand chapeau, à qui il parle du dérangement de son cerveau, dans ses confessions pour obtenir sa grâce, lui, jeune étranger de sa naissance. De grâce, pitié,
plaisir d'un souhait pour un pardon. Langue de Pagnol, l'académicien Marcel, ce génie conteur de bonnes paroles. Merveilleuse langue des académiciens noirs, Senghor, Dany Laferrière. Langue de Mabankou, qui arrive comme ça tout d'un coup, paf, au Collège de France. Vive la littérature africo-francophone. Langue des arts de Césaire, qui décrit une saison au Congo, qui peint en rouge et bleu mes colères volcaniques et en blanc mon idéalisme. Moi, riche noir africain congolais, vili, francophone et heureux. Elle chante mon deuil, colonial, tribal. Elle est au seuil et de ma gloire et de ma victoire et de mes faiblesses et de mes tristesses, mais surtout de ma sagesse. Elle traduit les soupirs de ceux qui m'aiment et qui murmurent dans notre commune douleur. Sois fort, souffle, respire. Ou qui chantent à l'unisson. Courage, nous t'aimons et prions pour toi, tout en me laissant mourir de chagrin. Que veux-tu, cher ami, qui châtie bien, aime bien? Il soupire comme il murmure. Soupirs et murmures se mêlent dans cette langue qui m'habite et que j'habite, qui m'exprime et que j'exprime, que je tonne, que je gronde, que je clame et que j'entraîne dans mes états d'âme, dans mes frustrations, dans mes joies et dans mes amours, dans mes espoirs, dans mes aspirations, dans mes échecs, dans mes déceptions, dans mes humiliations, dans mes pleurs et dans mes larmes, dans mes maux. Lorsque je suis à court de ces mots, dans mon malheur et dans mon bonheur, dans ma souffrance et dans ma sueur, dans les trahisons, dans mes visions, belle langue, qui est mon seul interprète, mon seul appui, dans ma famille, dans mon amitié, dans ma communauté, dans ma fraternité, dans ma maternité, dans ma paternité, dans ma tradition, dans ma divinité aussi, dans ma tribu. Et dans mes silences aussi, dans mes décisions et dans mes choix, dans mes larmes quand elles s'éloignent et m'abandonnent à moi-même, glissent au sol et lavent mes pieds de poussière, comme les larmes de la prostituée lavant les pieds du vagabond. Et dans ma solitude, surtout quand ma mère m'abandonne dans l'obscurité de mes yeux en pleine méditation, ou quand elle ferme les siens, tombe dans la nuit d'un bref coma et s'éloigne de moi, de son corps, sans crier gare, et que trahi, paniqué, je fonce à tombeaux ouverts, un 1er novembre, jour de mon anniversaire, caché sous les vitrines fumées de ma Chevrolet, qui, elle, enfouie sous un brouillard épais, grince des pneus, pendant que je grince des dents, en abordant le virage, pour arriver avant ma mère, à la frontière de la mort et de la vie, avant que son esprit ne s'élève. Mais malheureusement, j'arrive trop tard. À cause d'une sirène de police, maudite soit-elle, qui m'interpelle, je m'arrête, parce que d'après elle, je roule trop vite, alors que non. Je roule juste, à toute vitesse, à toute allure, pour rattraper ma mère, qui déjà s'engage dans un long tunnel et qui bientôt franchit la ligne de la vie et de la mort vers son âme divine et éternelle, l'infini. Je tends la main. Trop tard, je reçois le revers. Je m'arrête loin de la barrière, loin de ma mère. Et à cause de cette sirène qui sans aucun doute sauve ma vie terrestre, elle passe avant moi, abandonne la vie, sort du bain de la mort et devient âme pure. J'arrive trop tard, âme impure, quelques secondes trop tard.
De mes paupières, une larme de regret sort. Derrière la sirène, une policière en sort. Elle me demande tout bêtement, je la regarde innocemment. Savez-vous à quelle vitesse vous rouliez? J'ai bien envie de lui dire oui, à toute vitesse, à toutes allures, bien méchamment. Mais non, silence, poliment. Et dans ma tristesse, je réponds. Aucune importance. Donnez-moi le ticket. Mamekaï est déjà passé de l'autre côté. Qui? Demande-t-elle. Ma mère, je réponds. Elle me regarde droit dans les yeux et voit sortir de grosses larmes d'orphelin, sécrétées par mes glandes lacrymales, qui sans hypocrisie partagent mon deuil. La joueuse de sirène comprend ma douleur, et je sens sa peine. Je suis désolé, je ne savais pas. Mes condoléances. Roulez, roulez, mais surtout, restez de ce côté-ci. Mamekaï sera plus heureuse de vous voir de ce côté-ci que de l'autre côté là-bas. Bitte? Que je demande. Hein? Que je demande encore. Quoi? Que je traduis. Mais enfin, que dit-elle? Quelle mère laisserait son fils de ce côté-ci et irait seule errer de l'autre côté là-bas? Et puis, que sait-elle de Mamekaï? Hein? De l'au-delà? Rien. Eh bien, drôle de policière, je souffle. Belle humanité en uniforme. Elle comprend ma douleur, celle de l'absence et du silence. Mais elle ne ressent pas ma peine, celle de la trahison et de l'abandon. Juste à cet instant, une autre voiture devant elle passe à vive allure. Elle remonte dans la sienne, fait fonctionner sa sirène, la suit en m'ignorant et mon regard l'essuie en gémissant. Mais la langue française reste là, avec moi, à sécher mes larmes, fidèle et compatissante, vivante et présente, près de moi, si proche dans moi. Souvent dans mes rêves et dans mes souvenirs, dans mes cauchemars aussi. Le ciel seul sait que j'en ai, dans ma noirceur, dans mes couleurs. Je choisis le bleu quand tout est doux. J'embrasse le jaune quand tout est paix. J'étreins le rouge quand tout est amour. J'admire le blanc quand il n'y a rien et que rien n'arrive et que je n'attends rien, ni des dieux ni des hommes, et qu'on commence tout avant le commencement. Avant moi, avant ma mère, avant ce mariage d'avec mon père, qu'on reparte à l'âge de la pierre taillée, de la cueillette, de l'espace vert, bien avant l'esclavage, avant la colonisation, avant la religion, avant la démocratie, avant la dictature, avant la sirène, avant Noël et ses fausses lumières, ses faux espoirs et ses mensonges, avant moi Natosovuna Bayonne, ce grand génie Vili de la langue française. Qu'on réécrive l'histoire, celle des hommes et de leurs serviteurs, celle des dieux et celle des seigneurs, celle des femmes de joie et celle des dames d'honneur, celle de bonnes ménagères et leur paisible bonheur. Toute l'histoire dans mon Vili à moi. Vili natal et pur, pour que je la traduise moi-même en français. J'aime le noir, cette absence de couleur et cette présence de tout ce qui est vie, mort.
et de tout ce qui existe entre les deux, et de tout ce qui cohabite entre eux, les migrants, les immigrants, les réfugiés, et moi, et je, et toi, et lui, et nous, et vous, et eux. Et le fleuve qui coule, et le temps qui passe, et la jeunesse qui s'avance et s'élève francophoniquement. Et la femme conteuse qui, silencieuse, observe la vieillesse qui s'étire et se retire viliphoniquement.